Blơi suaih blơi mơak, pơbrơi soh sel kơ Ih. Yua kơ Ih yơh kâo pơklaih anŭn, hiăp tơlơi Ih pơkă kâo. Yua kơ Ih yơh kâo pơklaih anŭn, hiăp tơlơi Ih pơkă kâo. Sa wơ̆t dơ̆ng bơni kơ Ơi Adai, kơ rĭm čô ta, mông anai ta nao pơ anăp Ơi Adai, ta kiăng ngă tơlơi bưp, mơ̆ng hrơi anai, jing hrơi mơak ƀing ta, tơlơi kơ tơlơi Khua Yang hmâo khăp kơ ƀing ta, Khua Yang hmâo săm drơi jăn, laih anŭn kơ ƀing ta, djai hua kơ ƀing ta, ƀing ta. Mông anai ta bơni kơ Ơi Adai, ta kiăng ngă tơlơi bưp. Anai ta hmâo biă, yua ta sĭ yang, ti anai ta tŏ ngă tơlơi bưp. Anăp bơni kơ Ơi Adai. Anŭn yơh boh hiăp ơi Pôl hmâo čih, laih pơdơr glaĭ kơ Khua Yang. Anai ñu laĭ mlam arăng plư Khua Yang Yêsu, ñu mă ƀañ tơpŭng, laih anŭn bơni hơơč kơ Ơi Adai, wŏk hĭ laih anŭn laĭ: Anai anai drơi jăn kâo pơčah yua kơ ƀing gih. Ngă tơlơi anai bĕ kiăng yua kơ kâo. Kar hăng anŭn mơ̆n, giŏng kơ ƀơ̆ng huă mlam, ñu mă kơčŏk laih anŭn laĭ: Kơčŏk anai jing tơlơi bưp phrâo Ơi Adai, sĭt hăng drah kâo, tơdah ƀing gih mơñum, gih ngă tơlơi anai bĕ kiăng hơdơr kơ kâo. Tui anŭn, tơdah ƀing gih ƀơ̆ng ƀañ tơpŭng anai, laih anŭn mơñum kơčŏk anai, brơi kơ ƀing gih ră ruai tơlơi Khua Yang djai, tơl ñu či rai dơ̆ng. Anŭn ta bơni kơ Ơi Adai, bơni rĭm čô ƀing ta mông anai, kơ ƀing ta tŭ dŏ hơbĭt ta či ngă tơlơi yơh. Ta iâu laĭ Ơi Adai, iâu laĭ kơ Khua Yang, hăng tơlơi khăp tơlơi pap Ih. Anŭn mông hrơi anai jing mông găl hrơi lăp, bơni kơ Khua Yang hmâo pơtô, ơi wăn či tŭ kơ mơi anai. Ăt bơni kơ mơ̆n Khua Yang mơ̆ng guah anai, ñu jao bruă kơ kâo pô, Khua Yang mơ̆ng tơlơi ngă bưp anai. Kâo tŭ hơbĭt kâo, mơ̆ng tơlơi pơhiăp, mơ̆ng tơlơi ngă anai, kiăng kâo hmâo tơlơi bưp, mơ̆ng Ih pơbưp pran jua kâo, laih biă tơlơi ư-ang kơ Ih. Laih rĭm čô gơmơi tui tŭ mă, kiăng gơmơi hơdơr kơ tơlơi khăp Ih Khua Yang. Mông anai mơ̆ng kiăng tŏ, tŭ hơbĭt mơ̆ng mông tŏ anai truh tui kơnh, bơni kơ Ih, iâu laĭ pơklaih gơmơi Yêsu Krist. Amen. mă kơ ñu pơm. Bơni hơơč kơ Ơi Adai, wơ̆t hĭ lĕ anai anai, drơi jăn kâo čang yua kơ ƀing gih. Brơi ƀing gih ngă tơlơi anai bĕ jang tơlơi kâo, kâo pơtă yua ƀing gih. Yang kơ ƀơ̆ng huă mlam anŭn Yêsu mă kơčŏk. Laih anŭn lĕ kơčŏk anai jing tơlơi pơpŭ kơ Ơi Adai pơplih hăng gah kâo. Hăng gah ƀing gih mơñum, ƀing gih ngă tơlơi anai bĕ jang tơlơi kâo. Mơ̆ng tơlơi anai ta mă kơčŏk anai ta kiăng hơdơr kơ tơlơi khăp Ơi Adai. Bơni kơ Ơi Adai, ƀing ta mă kơčŏk anai ta yua hrŏm hơbĭt. Anai ta kiăng kơ ƀing Ơi Adai kơ Matthai yơh lĕ. Ơi Adai Khua Yang, kâo bơni kơ Ih. Amăng tơlơi anai, kâo lĕ, lĕ kơ, lĕ kơ jăn, lĕ kơ Ih. Hiam tơlơi klă Ih, tơlơi dŏ mơ̆ng Ih, tơlơi pơdah brơi tơlơi djơ̆, tơlơi hiam Ih, tơlơi kă ƀuh mơ̆ng Ih. Amen. Pơ anai mă, yua mă sa kơ thâo yơh. Ih djơ̆ ƀing ngă bruă pơ anai. Mục sư mơi kơ Ơi Wan, yua mă pơ anai. Ih djơ̆ ƀing ngă tơlơi hiam, tơlơi djơ̆, tơlơi djơ̆ Ih, yang kơ đa tơlơi djơ̆, yang kơ mơi prong tơlơi. Yêsu Krist. Amen. Adai gih ơi, brơi anăn Ih pô pơhiam klă, brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh, brơi tơlơi Ih kiăng truh pơ ƀơi lŏn tơnah, kah arăng tui gưt tơlơi Ih kiăng mơ̆ng adai adih. Brơi gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi, pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă, kar gơmơi hmâo pap brơi kơ mơnuih ngă soh gơmơi. Anăm lui gơmơi lê̆ amăng tơlơi plư ôh, samơ̆ pơklaih gơmơi pô sat ƀai, yua kơ dêh čar pơtao, pran yang, laih anŭn tơlơi ang yang, yua kơ Ih sơdơ̆ng đưm đă ră hlâo. Amen. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, amen. Ơi Adai Ama, Ơi Adai Ană, Yang Bơngăt Hiam. Mông anai, hrơi anai, kâo lăng yua ƀing nao hrŏm hơbĭt gơmơi. Kiăng hiam drơi, hiam jăn, laih anŭn kiăng kuan nik hrŏm hơbĭt. Rơkâo kơ Yang Mơnông Ih rĭm hrơi, git gai tơlơi tŭ dŏng gơmơi, kiăng pơang kơ anăn Ih, mơ̆ng hrơi anai truh hrơi anai dơ̆ng. Anăn Ih lĕ pô pơklaih Yang Yêsu Krist. Amen. Xin chào người Thái mạnh khỏe, đẹp trai mãi mãi. Trẻ mãi không già à?